Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma sikyak ohiyac kuh in kuh in ahkfalye lasr, enenuh luhn kais sie un ma finsrak in kuht in kampare, kuht in kampare ahksahfyelah finsrak lasr nuh ke muhta loes ke oasr ke facl se inge. Ac wacngihn fahk yohk, ac pa inge fahk kuht in fahk kuloh, kuloh ma luhlahp sin choir members lasr fin acn Utwe, ac nuh sin mwet kuhtuh. Lutu, pa kuhtuh. Elos oruh angel lal Pastor Ezra, finsrak an pa na wiyacsr. Na kuht ac ngihsre pac mwet nuh kwewa in kuh in mwet wiyacsr fin acn Guam. Na muhnahs tuhkuh, kuht tuhkweni sie sin sie yohrohlos. Kuht ac koluk pac fin tuh oasr ohiyac se ma etuh na pa. Na aolla mwet lasr ke church inge, kuh mwet nuh kwewa Guam in kuh in. Kuloh, kalmacn in fahk kuloh ma luhlahp sin mwet kol lasr uh, kuloh pac nuh sin mwet lain kacl uh ke lwelah kuht kuh in orekma. Pa inge fahk kuloh se inge, alu church, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp nuh sin church. Program lasr uh, oasr ip luo mwet tuhng sang ahkolah in ahkfahsrye nuh suwos. Tukun ma luo ingacn na sramsram in kaliyac, na pruhe sahflah. Na kuht oasr ke kapihn program uh pa inge, na muhnahs muhtweng kuhtuh srihk, na tuh lah kowos tohtohlah. Ingena pacl se inge kuht ac ahkfahsrye sie ahko lalos inge nuh suwos an, pacna nga pahngon Linlin ac Arlene, kowos in tuhkuh ahkfahsryelah. Isabel, fin kuh na muhnahs, sihmlac. Ingacn muhta assist. El kawuck nuh sel Suel. Dance, dance, dance. Mercy. Lala kom dance. Kawuck lal Julia Arson, Travis Burnett. Come on, Anthony. Anthony, usala. Travis el mutullac. Kuloh ma luhlahp. Sam, Travis, Dave. Jean. Last music on. How? For you, for me. Amen. For one quarter. Kawuck se tok an, Susan, Susan, kawuck nuh sel Nursina. 10, 10. Kawuck se tok an, Kaylin Ronnie, kawuck nuh sel Kaylin, Kaylin Ronnie. Ronnie Robinson, kawuck sel Theo. Kawuck se tok an, Miss Boa Boa, Eleanor and Arnold Patrick. Kawuck se tok an, Cameron and Tyra Rere. Kawuck se tok an, Christian luhn mwet tahfuhnlac Guam, Tato Asher and Malia Larson. Kawuck se tok an, Ninac Sue Margie, kawuck sel Linlin Bethel. Ninac Sue, tuyak. 10. Oh. Ay, piti kot le. Wala, wala. Sharon Nimos, kawuck sel 10. Rukoi. Rukoi. Susie Henry. Foster Walker. Kawuck se tok an, Nesha Roger, kawuck se Rodney Edmund. Ac Nika Sokni. Senior Rodney. Joey Carson ac Kenya Caleb. Katie Tato ac Carson K. Lena. Marcus. Test, test, volume. Pahng ambulance. Clement Harry and Josela Marciano. Box se tok ingacn, Mackenzie Cutie and Box se tok inge, Arlene Tonton, Val Jackson, Elizabeth Alton. Ao kuht in tuhlac kuhtlac. Oasr ke puk uh tuh skip-i. Al, ingena kuht ac fahsr nuh met. Finsrak, oin pa met nuh ke rice. Kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh. Ma se tuhkuh inge pa kuht ac orani mwe luhng lasr ke pacl se inge na fah sang Vice President lasr in sramsram kaliyac, pruhe sahflah. Al, na muhnahs. Sang kuloh nuh sin kwewa. Kuloh luhlahp. Pa inge ahko luhn mwet tuhmsak ke ekuh se inge nuh suwos. Nga sang pacl nuh sin Vice President Lewa tahfwelah kihsen kuloh kuh ma nuh kwewa ma enenuh in ahkfahsrye. Tuh pa kowos sulpacna tahfwelah orekma wowo lowos uh. Kuht nuh kalmac som fuhkah pa inge. Sahp ohiyac kuh kuht koluklac. Kuht kalweni in fahk kuloh ma luhlahp. Oacna ke sramsram ma oreklah tari ah, tuh ip lasr in kuh in lihksreni ahkyohkye sramsram nuh kwewa ma oasr uh ke ip luhn kahsruh. Oruh kuht tarilac ma luhlahp, nga fin muh wacngihn kahs sahyac ma yohk liki kuloh, pa inge ma oasr uh, kuh fuhlwelah kahs English, nga tahfwelah ke kahs English. Tuh kuloh na ma luhlahp, kuloh na ma luhlahp, wiyacsr Stephen Clark, kuh fin mwet lasr, kuloh, kuloh na ma luhlahp. Kuht sang pacl nuh sin Vice President luhn mwet tuhmsak. Ekuh wo nuh suwos nuh kwewa. Nga wi na kihsen pa inge, sramsram ikacslah nuh kwewa nga orekma tari ah. Wi kowos pac in kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Ke pacl wowo kuht akihlen lah God El wi kuht ahkfahsrye kuh lasr uh nuh ke pacl se inge. Sramsram kaliyac sahp kihsen kuloh. Kuloh se met an nuh sin church. Church kuh ma ke kowos lwelah nuh sin mwet Tafunsak uh, kuht in kuh in eis ekuh se inge in oruh ohiyac luhn mwet Tafunsak, oruh ohiyacn ngwetngwet lasr nuh sin mwet utwe uh, ac facsin lasr mwet Tafunsak kuh ma. Kuloh ma luhlahp se ke kowos lwelah kuht kuh in ahkfahsrye ke ekuh se inge. Ac sifacna kuloh nuh sin choir kuh ma, pa siyuck choir utwe ke kowos insese, inse muhlahlah pac in eis pac fuhsr, kuht in kuh in eis ekuh in kihte kowos ke ekuh. Ac muhtahltahl ac finne mwe kahsruh lasr ingacn tuh tiacna fal nuh ke ma kowos pahkah an. Nuhnak muhnahs nuh sesr ke, oacna ke pahpah fahk ah, kahsruh lasr uh fahk ah. Kom fin ac sruhnga, sulpac sie ngul fah orani lututacng. Nga etuh fah muhlkuhnlah kuloh sin mwet nuh kwewa, mwet Tafunsak, mwet kawuck, mwet wiyacsr nuh kwewa ma ukwe kuht me pac ke. Na mas nuh sihk. Nga in kuh in fahk lah kahs na fototo fah pruhe. Nga muhta se tuh fal nuh sihk in kuh in aol kuht pac ahkkonye sramsram lal Tikin ke luhlahp in aol ip luhn church, kuht awi, kuht in kuh in akihlen orwaclah luhn mwet Tafunsak nuh kwewa. Ma se met wi kaksakihn God ke ma nuh kwewa, moul lasr nuh ke ma nuh kwewa el karihngihn kuht ke kol kuht ke nuh ke pacl se inge. Oruh nga luhngse srwaclah pacl se in kuh in fahk kuloh nuh sin community Tafunsak, orwaclah elos an, luhmahlah elos an, kuht arulacna wi eng na fin acn uh pacl nuh kwewa.